Cioè, piuttosto stai zitto. Adesso si può dire tutto, eh? Si può dire tutto, tranne che io. Ah, abbiamo fatto vedere. Comunque, quello là che c'è, cioè, è un atteggiamento che preso il bug.